Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke YouTube channel kita, Ican Salon Pagar Alam. Channel YouTube jeme kita nian. Dio ni, kali ni kita ngancakka penggawean bujangan amen di dusun, di kampung halaman. Mungkin pacak ni dijadika obat rindu ngaghi nek jeme ada di perantauan. Di video ni aku ngambek suasana dusun gawe bujangan main voli. Main volinya di sawah. Karena kemari musim kemarau panjang, jadi sawah kekeringan, dek tau njawat, dan dibuatlah lapangan voli pada olahraga bujangan kegadisan Dusun Lama. Petang-petang sebelum mandi main voli. Seru, eh? Selamat menyaksikan. Kami. Ayo. barisan pala ading, kita ke dusun, kita berasan. Banyaklah bujang, banyak pula gadis. Bujang ilok, gadis ramah gala. Lemak berupa, tenanglah hati, kalu dang di dusun kami. Aye kami, aye lematan, gunung kami, Gunung Dempo, lemak nian kalu dipandang sang di jauh. Curup kami, Curup Embun, bukit kami, Bukit Barisan, pala ading, kita ke dusun, kita berasan. Dusun kakang ada lematan, tinggi menjulang Gunung Dempo, lemak nian kalu dipandang sang di jauh. Oh, ada pula Curup Embun sekeliling Bukit Barisan, ading kami ikut kakang ke dusun nemui rasan. Di dusun kakang ada lematan, tinggi menjulang Gunung Dempo, lemak nian kalu dipandang sang di jauh. Oh, ada pula Curup Embun sekeliling Bukit Barisan, ading kami ikut kakang ke dusun nemui rasan. Pala ading, kita ke dusun, kita berasan.